Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 79. Un kalamidat a asotá nos pueblo. Unda bo ta, Señor? Paganonan, o Dios, a invadí bo propiedat. Nan a profaná bo tèmpel santu. Laga Herusalèm bira un ruina. Kurpa di bo sirbidónan nan a laga. Komo kuminda pa para di shelu, karni di bo fielnan pa bestia feros. Manera awa nan a basha nan sanger tur kaminda rònt di Herusalèm. No tabata tin ningun pa dera morto. Nos a bira mòfa di bisiña. Tur hende ku biba rònt di nos ta pil di nos, ta insultá nos. Te ki dia, Señor? Bo ta sigui rabia pa semper? Yalurs ta sigui kima bo paden manera ta kandela? Baha bo rabia riba e nashonnan ku no ke rekonosé bo, riba e reinonan kaminda nunka nan no ta invoká bo nòmber, pasobra nan a devorá Yakòb i a ruina su teritorio. No laga nos paga pa e pikánan ku nos antepasadonan a hasi. Bo kompashon sali lihé na nos enkuentro, pasobra nos a pèrdè tur forsa. Abo yuda nos, Dios Salbador, pa gloria di bo nòmber. Salba nos i kita nos pikánan. Pa gloria di bo nomber. Ki mishi paganonan bisa unda nan Dios ta? Mare ku dilanti di nos bista paganonan por yega na sinti kon bo ta venga e sanger ku bo sirbidónan a drama. Skucha keho dje prezunan i libra ku bo brasa poderoso esnan kondená na morto. Paga nos bisiñanan shete be bèk e ultrahe ku kua nan a falta bo, Señor. Anto nos, nos ku ta bo pueblo, e karnénan ku abo ta kuida, lo gradisí bo pa tur eternidat. I lo kanta bo alabansa den tur generashon. E salmo aki ta un salmo poderoso pa pidi Dios pordon, miserikordia i pa drecha lasonan ku e antepasadonan por a hasi robes pa e drecha e lasonan aki ku presente i futuro. E ta un salmo den kua nos por reflekshoná ku Dios ta un Dios hustu i ku e tin e poder den su man pa terminá ku hende, pa laga hende transformá i pa drecha ku hende. Anto nos sa ku den Hesus nos por tin e miserikordia. Ta p'esei nos por drecha nos relashon ku Dios pa via di Hesus, pa asina ei nos por tin e seguridat ku Dios ta tene miserikordia ku nos i Dios ta huntu ku nos i pa asina nos por gradisí Dios te den eternidat i kanta alabansa. Pa tur generashon kanta alabansa. I e salmo aki ta siña nos ku Dios ta ku su pueblo i e ta esun ku ta kuida su karnénan. Ta p'esei nos tin ku pidi Dios semper bai e miserikordia, e pordon, pa asina ei Dios por bini presente den e situashon i den e kalamidat, den e kalamidat ku tin den un famia, den e kalamidat ku tin den un pueblo, pa Dios t'ei presente e ora ei. Einanan pa e por konsolá, pa e por drecha i rekonsiliá lokual ku ta robes. Enjoy the journey.